Zungzal nunnak ngeimi na ka siter. Ka mino sinak nih a ka tei i ka taksa duhnak nih an ka hrawh tawn. Tukforhnak nih tei sualnak lam a ka pialpitu. Atu ah teipiak ka si cang. Thangṭhat Hallelujah, Lianngan bik a nung Pathian, kei misual nunnak hi hlawthlau loin. Na Thiang Thlarau lamhruainak in zungzal nunnak ngeimi na ka siter. Aa porhlawtnak thinlung na hngalh ko nain na ka cawisan zungzal nunnak ka co. Ka thinlung tlang chungin khuabu in thla ka cam. Ka aupi lai na khamnak thawngṭha bia. Thangṭhat Hallelujah, Lianngan bik a nung Pathian, kei misual nunnak hi hlawthlau loin. Na Thiang Thlarau lamhruainak in zungzal nunnak ngeimi na ka siter. Na Thiang Thlarau lamhruainak in zungzal nunnak ngeimi na ka siter. Zungzal nunnak ngeimi na ka siter. Pathian thangṭhatnak hla dawh tein a kan sakpiaktu Hani cungah kan i lawm hringhran. Kan dihlak ca tharin Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Aa pummi kan tam ngaingai. Pathian thawng a si. Pathian thawng in damnak kan hmuh i hika hmun te ah ke hram te ah sunglawi te an kan i tong ṭhan kho. Bawipa min thangṭhat in ko seh. A rami nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Hmaizarh in kan fale sianginn an kai cang lai. Kumpi kum khat chung an kainak hram thawk a si. Tutan i siangkai cu kumdang siangkai bantuk si lo. Mirang lila zong an ṭih ngaingai i ṭhenkhat tam deuh cu kai hna hlah seh, inn in si ko seh a timi zong hi an tam deuh. Cucaah cun a hleikhun in nu le pa zong nan rian a vun tam ngaingai lai. Kan dihlak tein hi bantuk caan ṭhalo karlak ah hin taksa lei zong in siseh, thlarau lei zong in siseh, ṭanrualnak he teiman thlu ko usi tiah a hmasa bik ah khan chim hmasa ka duh i atu caan ah thawngṭha bia kan i ruah hnga ding Baibal kan vun rel colh lai i Nihin ah hin hringtu nu nih an chungkhar caah thaizing hi zei dah kan chuan lai aw, nihin hi zei tuzing hi zei meh dah kan chuan lai aw ti bantukin kan chungkhar caah thlarau rawl zei rawl dah kan i hrawm hnga ti hi khua ka ruah i tuzarh chungah kan theih zungzalmi Pathian bia keimah nih study ka tuahmi chungin thazang ka hmuhmi kha tuzing ah hmunkhat te ah i hrawm ṭhan usih tiah kaa thimmi Baibal a si i Marka thawngṭha a ngan pariat a hme 21 in 42 tiang kha nihin ah kan i ruah hnga ding a tuanbia a si. Nan theih zungzalmi a si i Sihmanhsehlaw Pathian bia hi khuaruahhar a si. Hi Baibal hi keimah zong vei tampi thawngṭha ka chim cangmi si nain atu tan ah Pathian nih thazaang a ka pek ṭhanmi Pathian bia hi a thar a si bantukin nanmah zong a thar in thazaang lak ve dingin hihi i ruah ṭhan hna u si tiah kaa timtuahmi a si. Keimah nih ka rel lai i a dihlak ka rel lai lo. Cang 20 le cang khat in 25 tiang kha ka rel lai i a tuanbia cu nan theih zungzalmi si caah hika hmun ah hin kan dihlak kan i hrawm dih hna lai. Relnak 21 in ka rel lai. Jesuh cu Galilee khatalei ral ah khan a rak kir ṭhan. Rili kam ah cun mi tampi nih a zual in an zual. Pumnak inn uktu a simi pakhat a min Jairu a simi kha a hung i Jesuh kha a hmuh tikah a ke hram ah a bawk i a si khawh chungin a nawl. Ka fanu cu zaw a zaw i a zual ngaingai ko. Zangfahnak tein ra law a cungah na kut rak chia law rak chia ko sawh. Cu ti na tuah ahcun a dam lai i a nung ko lai, tiah a ti. Cun Jesuh cu amah sinah cun a kal. A zultu cu an tam tuk caah kenkip loin an hnursuan len ko. Cu hna lakah cun nu pakhat thichuaknak in kum 12 a zaw cangmi a um. Sibawi tampi nih an thlop i cu thlopnak ahcun a ngeichiat vialte zong a hmang dih cang nain a ṭha deuh hlei lo. A zual in a zual chin. Mi nih Jesuh kong an chim lengmang cu a rak theih ve i puan a puan ka tongh hmanh ah ka dam lai tiah a ti. Cucaah zapi lakah cun hnulei in a ra i a puan kha a tongh. Cuka hmun le cu caan te ah cun a thi chuah cu a dam i ka zawtnak in ka dam cang ti kha aa hngal. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Thla tawite kan cam ta lai. Hallelujah nungmi kan Pa, kan Pathian, nangmah nih na kan dawt i tuchun zong sunglawi taktak in caan ṭha na kan pek i nangmah ke hram ah hmun kha te ah kan Khrihfabu kan unau rual tein i tawnnak caan ṭha, nangmah thangṭhat ṭinak caan ṭha kan ngeih hlei ah na bia in i hrawm ṭhannak caan ṭha zong kan ngeih caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Kan Pathian, na bia kan i ruah lai tikah nangmah bia si. Cucaah cun Bawipa, hi na bia hi theih khawh lonak, Satan hnahnawhnak, buaibainak vialte nangmah nih kan ṭhawlpiak law na bia hi kan dihlak in kan lungthin tak tein kan i hrawm khawh i cu nih cun kan dihlak na bia in Bawipa teinak, damnak, luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah a thar in thluachuahnak kan pek pek ko sawh tiah Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Zingka ah ṭhenkhat aa pum ciami zong zanlei ah aa pum nolh ṭhanmi tampi nan um i lunglawmnak tampi kan ngei. Pum zong hi nihin ah voikhat kaa pum cang i kaa lim cang ti awk a ṭha lo. Asinain huam lo bu in i pum khi a caan ahcun caan tampi cu kan caah hmual a ngei tawn lo i Pathian nih pum duhnak lungthin, Pathian thangṭhat duhnak thathawhnak lungthin a ngeimi zumtu u le nau nan cungah hin kan i lawm hringhran. Hika hmun ah a rami vialte kan ca zongah kan thazaang nan si ti kha vun langhter hmasa ka duh. Nihin ah kan ruah hnga ding Baibal tuanbia hi nan theih zungzalmi a si i thlacam bu tein nan lungthin tein rak ruah u law keimah nih sermon ka chim hlan ah a tuanbia in nan theih cang i nanmah zong nih zeimawzat cu nan hrilhfiah khawhmi lawngte a rak si. Asinain hika hmun ah hin keimah zong caan tampi hi Baibal hi devotion ka ngei nain nihin i ka chim hnga ding hi ka lung ah ka ruah lomi ka lantakmi zungzal tampi hi Baibal ka rel fatin te hi ka ka hngalhmi a um. Cucaah cun nanmah zong cucu a thar in keimah bantukin thazang nan lak khawh ve nak hnga ding caah nihin ah tuzarh chung i devotion ka ngeihmi chungin hrawm kan duh ve hna i thlacamnak he timhtuahnak rak ngei ve cio tiah khan sawm kan duh hna. Hi Baibal hi a tlangpi in zeidah a chim duh? A tuanbia hi 21 in 42 tiang a tuanbia kan zoh tikah a chim duhmi hi a tlangpi pakhat te a um. Cucu zeidah a si ti ahcun Jesuh cu zawtnak vialte cung le thihnak vialte cungah nawlngeitu Bawipa a si ti kha hi Baibal a tuanbia nih hin a langhtermi a si. Cucu a tlangpi a si. Cucaah cun chan tampi cu kan Pathian kan Bawipa Jesuh hi Zawtnak ah damtertu a si tiah kan i bochan zongah a caan ahcun cancer stage 4 in a zaw cangmi hna sinah khin i bochan khawhnak kan ngei lo caan khi kan tuaktan si ahcun kan Pathian hi kanmah nih a thil ti khawhnak hi a ri kan khiahpiak ṭheo. Cucaah cun nihin ah cu bantuk zumhnak kan ngeih lio caan ah khin hi tuanbia kan hmuhmi hna cu cu bantuk zumhnak a pinlei ah khan an rak ngeih ning hi cu an ngeih ning tein Bawipa nih an zumhnak kha hlawh a tlintermi kha nan lungthin in rak ruah cio u law. Cun hi Baibal tuanbia ah hin atu kan relmi tuanbia ah hin a tuanbia pahnih a um ti cu kan theih. Pakhat cu Zairu le chungkhar an tuanbia si i pakhat cu kum 12 thi a chuak nu a tuanbia si. Tuanbia pahnih a ṭial na tein an i khahnak panga a um. Zeiruang ah dah Baibal hi tuanbia pahnih si nain hitihin Pathian bia hi aa kawm khawh, subject pakhat in a um khawh timi kha thlarau theihhngalhnak hnakhaw in ngaih khawh le ruah khawh rak i zuam hna usih law. Tuanbia pahnih a kawm duhnak hi aa khah aa khatmi panga um. Cacu pakhat hnu pakhat in kan rak zoh lai. A pakhatnak cu zeidah si ti ahcun hi minung pahnih hna hi an harnak aa khat. Hallelujah. An harnak aa khat. An harnak aa khat nain an harning aa khat lo. An, an i khahnak, sorry, an har ruangah Jesuh an rak panhnak hi aa khat. Kan cawh sualnak kha lo. An har ruangah Jesuh a rak panh veve mi an si. Asinain an harnak aa khat lo. Cucu a pakhatnak a si. A pahnihnak cu kan zoh si ahcun a tuanbia pahnih in kum 12 veve. Zairu fanu hi kum 12 a simi si. Cun a thi chuak nu hi kum 12 si ve. A tuanbia hika hin tuanbia pahnih si nain aa khatmi hika hmun ah pahnihnak ah an i khahnak a si. A pathumnak an i khahnak cu Jesuh ton duh ah nawlbia an buar veve. Thukpi in ruah khawh i zuam to si. Tuanbia pahnih si nain Jesuh ton duh ah nawlbia buar kha ṭih loin nawlbia kha phundang kan chim ahcun nawlbia an chuah tak veve. Hallelujah. Cucu a pathumnak an i khahnak si. Cun a palinak an i khahnak cu zeidah si ti ahcun Jesuh hmai ah an kun veve. Hallelujah. Jesuh hmai ah an kun i an biak ve. Cucu an i khat rihnak si. A panganak a tuan hi tuanbia khatnak cu Jesuh tonnak ah an caah dawnkhantu hi mipi veve an si. Cu, cu panga cu nan ruah si ahcun hi a tuanbia ah hin nanmah tein inn ah devotion va ngei u law pakhat hnu pakhat Thiang Thlarau nih hngalnak ṭhawnnak an kan pek lai. Cucaah cun Jesuh tonnak ah hin nang le kei caan tampi cu Jesuh Khrih vawlei a um lio ah hin hika zong ah si ka dangdang zong ah si vawlei ah rian a ṭuan lio taksa in rian a ṭuan lio ah hin minung tam deuh cu harnak ruangah Jesuh a panhmi an si. Harnak ruangah Jesuh a panhmi lawngte an si nain an har ning tu kha a dang. Hika rami kan dihlak zong hi nihin ah caan tampi cu harnak kan tong cuahmah. Asinain Baibal a tuanbia dihlak Baibal Pathian bia kan zoh tikah hin lunglawmnak le siṭhatnak le tlamtlinnak an tawn can ah hin Jesuh a fuhmi hi an um theng lo. Nang le kei zong kan si men lai. Asinain harnak tawn can ah hin Jesuh hi bawi an si zongah, chiat an si zongah, mirum an si zongah, misifak an si zongah, mifim an si zongah, mihrut an si zongah harnak an tawn ko ko ni ah hin cun Jesuh an fuh. Cucaah cun phundang kan chim ahcun harnak kan timi hi Bawipa lei naihnak a si. Nihin caan chia kan um kan ti lio caan zongah hin a sawsawh a si lo. Chungkhar a si zongah, Khrihfabu in si zongah, kanmah pumpak in si zongah hi harnak hi harnak lawng tein zoh lo. Bawipa nih keimah lei ah naih hna seh ti a kan duhnak caan a rak si ve ti kha hika hin langter ka duh i cucaah cun Pathian bia cu biatak a si. Pathian bia cu kan teinak, kan khamnak, kan luatnak a si. Pathian bia cu zeitik hmanh ah aa thleng bal lomi a si. Van le vawlei cu an rawk lai, ka bia cu zeitik hmanh ah a rawk lai lo tiah Matthai thawngṭha a ngan 24 a hme 35 ah Jesuh Khrih nih fiang tein a chim. Cu a chimmi Jesuh Khrih cu Hebrew ngan 13 a hme pariat ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih cu nizan nihin zeitik hmanh ah aa thleng bal lo a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A cu aa thleng bal lomi kan Bawipa Jesuh cu nihin i kan cawn hnga ding Bible tuanbia lio i a dawtnak le a vel hi nihin zong tiang nang le kei nihin ni caan kan ca zong ah hin aa thleng lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nan ṭhut bu in rak ruat u law nihin kan cawnmi hi Pathian bia a si. Hika hi a rawk lo. Hi a rawhnak cha cun van le vawlei hmanh khi a rawk hmasa lai ti. Cu a rawk lomi a hmunmi bia hi nihin ah kan cawng i cu a hmunmi a bia cu Jesuh Khrih zeitik hmanh aa thleng bal lomi nihin zongah kan caah aa thleng hlei lomi kha zei in dah lak khawh kan si. Nihin i tuanbia kan cawnmi zumnak lawnglawng in cucu co khawh a si ti kha a chungah bia a chung bia kan luh hlan ah kan dihlak in kan lungthin ah ruat hmasa hna u si ti kha sawm hmasa kan duh hna. A si si ahcun atu nai i kan relmi kha dot khat hnu dot khat in hika a tuanbia chung hi cang khat hnu cang khat vas cang khat hnu cang khat in a dihlak kan chim ahcun caan kan ting lai lo caah amah le kan phan ning tein kan rak chim khawh kan rak zuam lai. Hika hmun ah hin relnak 21 Jesuh cu rali khatalei ral ah ral in a rak kir ṭhan. Rali khatalei ral in a rak kir ṭhannak hi a cungah a tuanbia kan zoh ahcun Gerasa khua thlichia le tilet nih zultu he a den lio hna i an va kal kha Gerasa ram ah thlanmual i a ummi khuachia tampi a chungah a lutmi pa an damter ding damter ruah ah khaka khan Jesuh Khrih nih a kalpi hna ti awk si. An va kal tikah cu pa cu a damter i cu pa khuachia tampi a ngeimi a chung i a ummi battalion in a ummi a thawng in rel siseh law Bible fim nih Bible ah ṭial lo nain thong ruk hrawng cu an si lai ti si. Cu khua vang vialte cu vok ah lu dingin nawl an pek, nawl an hal i cu tikah cuka ram nih an zuatmi vok chungah cun cu khua vang vialte cu an luh tikah an vok vialte kha lungpang cung in an zuang i an thi dih. Cu tikah cuka khuami nih cun Jesuh Khrih kha pam a tluntertu ah an ruah. Cucaah cun Jesuh Khrih cu an khua in an ṭhawl. An khua in an ṭhawl i cuka khua cun a zultu he an ṭhawl i an rak kir i hika hmunhma hi an rak phan. Hika hmunhma ti khatalei tiva ral hmunhma an rak phanh i cuka cun a phan lai timi kha cuka minung nih an theih tikah minung tampi nih tikam in an rak hngah. Tikam in an rak hngah i cu an hngah lio ahcun a tuanbia nan theih cangmi si caah a detail kan chim lai lo i cuka i an rak hngahmi lakah cun ahodah tel? Pumnak uktu bawi Thawngṭha bia thawngṭha bia dang Matthai le Mark thawngṭha ahcun Judah bawi pakhat tiah an ti hi pa hi. Pumnak uktu bawi pakhat cu a ra i Jesuh a hmai ah bawk a ti. Kha hika hmun ah hin a hmai i a bawkmi a min cu Jairu a si ti. Mirang holh cun Jairus an ti i kanmah holh le Mirang holh hi minung min kan chim tikah hin aw chuah a dangmi tampi a um, a poi lo. Mirang zong hi hi Aramai holh, Hebrew holh hna hi aw taktak in a chuak kho lomi tampi an um. Bible i an ṭialmi zong hi a um ve. Cucaah cun cuka ah khan zeihmanh a poi lo. Cucaah cun kanmah holh in kan chim ahcun Jairu, a min ah Jairu an ti. Cu pa cu a min ah Jairu hi zei bantuk minung dah si timi hi atu tan ah hin ruat u si law. Zei ruang ah dah Jesuh a panh tiah kan zoh si ahcun a harnak amah nih a tuah kho hnga lo dingmi harnak nganpi a cungah a tlung. Cu ruangah cun Jesuh a panhmi a si. Cu ve bantukin a tangleh tuanbia hi a kum 12 thi chuakmi nu zong kha amah tein kum 12 chung a cawlcang i a cawlcang khawh ti lo caah har chimpit vansan a hmuh caah Jesuh a panh vemi si. Cucaah cun Jesuh an pannak a reason hi an i khat harnak ruangah an panh veve. Asinain an harnak aa dang. An harnak aa dang. Jairu i a fanu cu a thi cangmi a si. A thi hnik lengmang tiah hika hmun ah Luka thawngṭha nih cun a cat lengmang a ti. Cucaah cun hika hmun ah hi an harnak ruangah hin an rak panh vevemi an si i hi pumnak uktu pa hi bawi sawsawh si loin Synagogue timi Judah i pumnak synagogue biakinnpi a uktu a si. Phundang in kan zoh ahcun hi a tuanbia hi kan study tikah pumnak uktu synagogue biakinnpi a uktu hi anmah Judah phung cun educated minung le Judah phung vialte a thiam dihmi. Cun anmah lei phung cun zeitin an ṭial ti ahcun kanmah lei honorary timi upat mi an phungbia vialte a thiam dihmi. Cun cu pumnak cu synagogue cu zeicahdah an hman ti ahcun Jerusalem temple ah khe an i dannak te a um. Judah umnak paoh ah synagogue an ngei i cu synagogue cu a bik in an tuanhnawhmi cu Pathian thangṭhatnak le cun Pathian bia, phungbia cawnnak a si. Cu cawnnak i a uktu cu phungbia vialte a thiammi phungbia cawnpiaktu saya Farasi minung pakhat a si. Kha a tuanbia background kha nan lung a fiang lai tiah ka zumh. Cucaah cun hi pa mah tluk in phungbia lei ah phungbia nih cun a pakhatnak ah an i tlaihmi nawlbia ngan an i tlaihmi cu ṭih a nung tuk. Mi sawsawh zong nih an tuah a si ahcun lung in chep ding si. Anmah phungbia cawnpiaktu lila hi ngaingai ti ahcun phungbia cawn hi synagogue a uktu hna nawl an ngeih ning cu Paul zong hi a caan ah phungbia cawnpiak nak synagogue ah a cawnpiak lio hna ah khin buaibainak an chuah hnawh lengmang. Cu caan lio ah biakinn uktu bawi tu i Zairu bantuk nih hin dai u a ti ahcun aho mi hmanh an dai dih. Cutluk in nawl ngeimi mi sawsawh si lo. Cun cawnnak lei ah phungbia vialte a thiammi si. Mi vialte phungbia a cawnpiakmi, nawlbia cawnpiaktu saya a si. Cu pa nih cun a ra i Jesuh hmaiah a bok i a biaknak a sullam hi nihin ah hin khuaruahhar a si. Zeicahtiah cun anmah nih an cawnmi lakah nawlbia a ngan bikmi cu Pathian dah ti lo ahcun ahohmanh minung an si zongah sermi milem a si zongah a hmai aho hmai hmanh ah nan kun lai lo timi hi nawlbia ngan a si. Cu nawlbia ngan a cawnpiak lengmangmi nih Jesuh hmai ah a kun khawhnak cu zei ruangah ti ahcun Jesuh hi Pathian a si tiah thinlung dihlak in a pawm caah a harnak amah tein a tuah thiam lomi kha amah ka fuh ahcun a ka tuahpiak thiam timi ruahnak kha zaza in bochan nun a ngeih cangka khan a cungah Pathian ṭhawnnak le Pathian vel aa thawk. Hallelujah. Nihin ah hin Pathian biakinn cu ahcun kan i pum ko. A caan ahcun kan hal lio zongah kan, kan fu ko. Sihmanhsehlaw kan fumi kan thinlung hi kanmah nih Pathian ṭhawnnak hi a caan ahcun ramri limit kan tuah. Asinain hi pa i a zumnak le cun a Pathian Jesuh Khrih va tongh i va, va fuh le va panh ruangah hin nawlbia buar zong a ṭih lo. Cucu zumnak a si. Cucu zumnak a si. Cucaah cun nihin ah hin u le nau hna, nang le kei chan tampi Khrihfa kan si ko men lai. Hi pa zong hi a fanu hi kum 12 tiang cu nawlbia cawnpiaktu saya a rak si. Cu ve bantukin thi a chuak nu zong hi a harnak chungin Jesuh a rak panh tikah nawlbia a buar ve. Cucu an i khahnak si. Zeidah nawlbia a buar ti ahcun Leviticus 15 chung nan zoh ahcun nu cu nu phung an theih i an theihmi a pit caan kha luan in a ummi nu a si si ahcun mithiang lo an si. A luanmi ni hnih a si ahcun ni hnih chung kha thian lo ah a cang. Cu thian lo chung cu mi hmai ah siseh, a thiangmi hmun ah siseh, chuah phung a si lo. A chuah ahcun lungcheh ding a si. Cun a va, a va kalnak hmun paohpaoh hi amah thawngin a thurter. Cucu nawlbia a si. Cu vialte cu hi nu nih hin hi nu nih hin cu vialte cu a theih ko. A theih ko. A theih buin hi nu nih hin chimpit a van sang si vialte thlop hnga ding aa thlop dih. A dam kho ti lo. Cu tikah cun a ruahmi a tangmi cu a harnak hnabei donghnak pinlei ah a chungah zumnak le ruahchannak ngeimi cu Jesuh lawnglawng ka fu ah ka dam lai. Cu ka fu ruangah cun a herh le lung zong in ka chep ko hna seh. Nawlbia ka kaltak lai. Hallelujah. Zairu zong nih nawlbia ka kaltak lai. Nawlbia kaltak hi Jesuh he i tonnak kan zumnak aa thawknak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nawlbia kan kaltak ni hi Pathian vel a hmual kan sinah aa thawk ni si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nawlbia kan ti tikah catialtu pa pakhat nih i chinchiah u law a ṭialmi pakhat cu porhlawtnak vialte lakah a ngan bikmi porhlawt cu keimah tein ka tuah khawh ko. Keimah dinfelnak in kaa zuam khawh ko Timi lungput a ngeimi khi Pathian hmai ah fih a nung bikmi porhlawtnak a si. Cucu nawlbia tang ummi lungput a si. Nihin ah caan tampi cu Khrihfa kan sinak ah hin kan sinak chung ah hin kanmah tein dinfelnak i zuam tuk hna khi Pathian herh lo si. A caan ahcun kanmah te kan i zuammi, kan tuah khawhmi, kan lung a hmuimi hna khi a ngaingai ti ahcun nawlbia chung i i zuamnak a si. Kan thei lo karah cu nih cun porhlawtnak Bawipa mit ah a lang. Cuti cu nihin ah hin a dangdang nawlbia tangah ka um lo kan ti zongah cute cute zong cu kan sinah a tan peng chung khi Pathian vel hmual hi kan sinah a thok kho lo. Cucaah cun hi nu le hi pa pahnih an tuanbia kan zoh tikah nawlbia tang in vun chuah khawhnak zumnak hi nihin ah nang le kei kan sinak ah hin challenge a kan tuahmi a si. A tang deuh ah kan kan ruah rih si ahcun an i khahnak hi kum 12 Kum 12 timi 12 number hi Pathian number a si. Pathian number a si. Zei he dah kan tahchunh lai ti ahcun kum khat chungah thla 12 a um. 12 number. 12 number hi kan Bible chungah Bible thiam pawl hna nih an ṭialmi cu kan Bible chungah 12 number hi 187 a um an ti. 12 hi Pathian number a si i completion asilole perfect perfectness tlamtlinnak asilole tlamtlinnak i thawknak asilole 12 cu Pathian cozah Pathian government a number a si. Phundang kan chim rih ahcun 12 number cu Pathian pennak aa thawknak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu vialte kan chimmi nih cun nan lung an pemter hna lai tiah zumhnak ka ngei. Cucaah cun hi 12 number hi a sullam cu kum khat chungah thla 12 a um i thla 12 a dih cangka in zeidah ra? Kum thar Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kum 12 cu vawlei pennak a sullam nawlbia chung i kan umnak a dongh dih donghnak kha a rak si i cucun zeidah a thawk? Pathian pennak, Pathian sunparnak, Pathian lianngannak rian aa thawknak ri te kha 12 tlinnak a rak si. Cucaah cun hi hna pahnih an sinak ah hin an i khahnak hi 12 veve a rak si. 12 veve rak si. Hi 12 chungah hin a thi chuakmi nu kan zoh si ahcun a tangah kan vun relmi kha a damnak ding caah hin sibawi tampi nih an thlop i cu aa thlopnak ahcun a ngeihchiat vialte zong a hmang dih cang nain a rak dam hlei lo ee a ti. A ngeihchiat vialte aa thlop dih. Cu aa thlopnak cu khoika ah dah a va thlop? Vawlei cung mifim mithiam kha aa bochan. Vawlei thil paohpaoh i bochan i nawlbia tangah um a rak si. Thlarau le vancung Pathian pen Pathian ṭhawnnak ahcun vawlei thil siseh, kanmah ṭhawnnak siseh, kanmah dinfelnak siseh, cu cun chuah i Bawipa ṭhawnnak tu le Bawipa pennak chung tu kha vun cuanh kha cucu Pathian ṭhawnnak aa thawknak a si. Cucaah cun hi nu nih hin hi nu nih aa bochanmi cu sibawi ṭhaṭha vialte kum 12 chung a rak fuh hna. A rak fuh hna nain damnak a hmu hlei lo. Damnak a hmu hlei lo ee tiah ti. Cucaah cun nihin ah hi nih hin zeidah a kan cawnpiak kan ti si ahcun Khrihfa cu kan si. Khrihfa kan si nain kum 12 ka sinak Khrihfa ka sinak in kum 12 ka si cang zongah Khrihfa ka sinak in kum 100 ka tlin cang zongah Nihin ah kan lungthin chungah hin vawlei thil i bochannak le kanmah dinfelnak in i zuamnak hna a tan chung paohpaoh cu nihin ah hin hi thi chuak nu bantukin damnak tlamtling kan hmu kho ngaingai lo. Cucaah cun a dihlak in Pathian i bochan lo ahcun nihin ah 12 number tlinnak taktak nunnak thar kan i thawk khawhnak hi a lam a har ngaingai nak kha hika hmun ah hin kan cawn khawhmi a si. Cun hika hmun ah hin an i khahnak a pahnihnak cu Jesuh hmai ah an kun veve. Jesuh hmai ah kun timi hi atu atu kan chim cia bantukin Jesuh hmai ah tampi ka chim ti lai lo. Jesuh hmai ah an kunnak cu Bawipa nangmah cu ka Bawipa le ka Pathian na si. Zeizong vialte tuah khotu na si. Ka harnak vialte cungah nawl ngeitu na si. Nihin ka sinak ka zawtnak vialte cung zongah nawl ngeitu na si. Nihin nak thihnak ka tawn zongah sungzatlak ka tawn zongah zeitluk thilrit tukforhnak phun zakip ka tawn zongah hin a ka chan khotu cu nangmah lawnglawng na si tiah a hmai ah kun hi a si. Cucu Pathian biaknak taktak a si i nihin ah Pathian kan biak kan ti nifatin te biakinn kan rat nain cu lungput te cu kan ngei khawh lo a si ahcun nihin ah Pathian kan biakmi zong hi kum 12 chung a thi a chuak nu nih aa thlop lengmang nain a dam hlei lo bantuk hi kan si kho. Cucu nihin ah hin kan sicannak kha ruat ṭi ve hna usih ti kha chim ka duh i. Cun Jesuh tonnak ding ca hin mipi an caah mipi hi dawnkhantu veve an si. Hite hi hi tuanbia nan rel lio ah hin nan lung ah Thiang Thlarau nih thukpi in in fianter ko hna seh. Nan va ṭin hnu zong in hihi devotion tuah ṭhan u law rel ṭhan tuah u. Nifa kan nunnak ah kanmah ṭhawnnak i bochan ti loin kanmah dinfelnak i bochan ti loin vawlei chawva thilri i bochan ti loin karhlan zumnak he karhlan kan i tim lio ah khin kan caah dawntu hi a tam bik cu Satan nih hin kan pawng i mipi hi a hman hna. A caan ahcun ka nupi lila zong a si kho. A caan ahcun ka va lila zong a si kho. A caan ahcun ka Khrihfabu zong an si kho. A caan ahcun kan hawikom hna zong an si kho. Hi mi pa le hi mi nu nih an tawnmi pakhatnak cu thi a chuakmi nu nih Jesuh tawn khawh ding caah a puanki va tongh ding caah hin a caah dawnkhantu bik cu ahodah an si ti ahcun mipi an si. Cacu saupi ka hrilhfiah ti lai lo. Cun Jairu nih Jesuh tonnak ding caah a dawnkhantu bik cu mipi an si ve. Cu mipi cu zeidah si ti ahcun a ra i zumnak he nawlbia cawnpiaktu phungbia saza pakhat pumnak uktu bawipa nih Jesuh hmai ah a bawk i midang a hawile vialte nih Jesuh cu Pathian fapa si lo tiah an ti lio caan ah anih nih Pathian a si tinak ah a ka in mi hmai ah a chim lo nain a bawk tikah cun zumnak in kar a lak hlan caan a si. Hi lio caan ah a pakhatnak ah a caah dawnkhantu cu zeidah si ti ahcun zumnak in Jesuh nih cun a zum bantuk tein khoika paoh ah lungthin taktak tein a sawmmi hna caah Jesuh cu an inn ah va kal ding in an herhmi tuahpiak ding in aa ready zungzal. A khualtlawnnak in tiva kam a phan le phan lo cangka in a sawm i Jesuh nih e a ti i a zul colh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu a zulnak lamthluan zong ah cun inn an phan hlan ah zeidah a tong? A tonmi cu inn in zualko an ra. Kha nanmah cio i tuak tuah u. Ka fanu hi a thi cuahmah Bawipa. Zangfahnak tein rak ra law na kut kha a cungah chia law a dam lai i a nung hrimhrim lai tiah a ti i zumnak lungthin taktak he a hal tikah Jesuh nih e a ti i a zul i a zul lio ah lamthluan an kal lio ah zualko an ra. Zualko nih an timi cu zeitin dah si tuanbia ca rak rel ṭhan u. Zualko nih an timi cu na fanu cu a thi cang. Cucaah cun zei an ti rih? Saya pa kha hnahnawhnak va pe ti hlah. A sullam cu nangmah tein na saya pa kha um ko selaw nangmah tu a rannak in rak tlung ko. A nupi nih maw a cah thei hlah. An khuami nih maw an rak cah thei hlah zual ko cu hohmanh nih Baibal ah a ṭial lo caah tuaktan khawh a si. Cucu a zumnak in kal a hlan cuahmah lio ah a caah dawntu Jairus caah a si. Nihin ah nang le kei zong zumnak ah kal kan hlan cuahmah kan ti lio. Satan nih a hmanmi hna cu kan pawngkam minung an si. Cu lio caan ahcun kan cawn lai maw? Cu lio caan ah hnulei kan tawn lai maw? Cu lio caan ahcun Jairu nih khan, e sayapa, kan sawmmi hi a thi cang a tlai tuk cang. Cucaah cun rak um ko mu, keimah lawng ka va tli ko lai ti selaw, nangmah le keimah si selaw kan ti men lai. I ruat tuah u. Keimah zong ka ti men lai. Zeicahtiah cun Pathian hi kanmah nih a caancaan ah kan zum ko kan ti nain kanmah nih kan ruah khawh tawk tiang lawnglawng khi thil lianngan kan tuahter khawh cu. Ramri kan zumhnak hi ramri ngei cu. A luan cang kan ti ahcun Pathian nih a luanmi kha Pathian caah luanmi tlai tuk timi a ngei bal lo timi zumnak kha a ra kho lo. Hi pa zumnak hi hika hmun ah hin a caah dawntu mipi nih kaltak ko sayapa cu hnahnawhnak pe hlah an ti nain dai tein um ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu tik thinlung kha mipi nih a thinlung kha an rak king i an dawn dawn ding ah a zumnak kha dawnkhannak a zumnak a rat lio ah khan zeitindah ka ti lai aw tiah bei lengmang in a um lio ah sayapa um ko tiah a ti lo can te kha a intuar i zeitluk in dah na nupi na dawtmi na fanu na dawt cicekmi fangkhat te na ngeihmi a thi cang timi zual ko nih chim hi vawlei cungah ho paoh kan caah hin a har bik caan a rak si. Hi lio caan ah nangmah i titer tuah. A har bik caan a si. A nu a fanu a fanu a dawt cikcekmi a damnak hnga ding caah a fanu hmanh a kut tein a thi a cat lengmangmi kha dawm lo tein a kaltak i Jesuh Khrih a panh lio caan ah khan u le nau hna zumnak ruangah caan ahcun na rian na kaltak. A caan ahcun nan chungkhar na kaltak. Culio tein zumnak ah ka vun ṭhawng na ti lio caan ah hin dawntu a ra tawn. Jairu cu dawntu a ra. Mipi an si. Cu tikah cun Jairu nih a cuai a thai lengmang lio ah holh lo tein a um kha a theih tikah a vanṭhatnak cu cu bantukin chimpit vansan a thei duh lomi a fanu a thi cang tiah zualko nih an rak chim lio ahcun Jesuh a sawmtu zumnak in kal a hlan lengmangtu hrat cu ahodah pawng ah um? Jesuh hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha lio caan ah khan nang le kei si usih law kan pawng ah kan sawmmi hi Jesuh a um ti kan philh lai cu. Sihmanhsehlaw a rak um caah Jesuh nih zeitin dah ti? Jairu kha na thinphang hlah. Hallelujah. Na thinphang hlah. Na fanu cu a dam lai a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Aw caan ah kan zumnak hi hnulei kan tawnh lai kan ti cuahmah nak can harnak kan tawn caan ah hin kan pawng ah Jesuh um. Cucu Salm 23 i tukhal ṭha Jesuh cu kan tukhal ṭha a si tiah a chimmi ah khan a thuk bikmi muinak thihnak horkuang chung kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih ka hna an ka ngamter. Hallelujah. Cu bia cu Zairu caah cun cu lio ah cun a tling. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zumhnak a kal kan hlan lio ah hin cu challenge cu kan tong ṭhiam. U le nau hna. Chan tampi cu cuka ah cun kan sung tawn. Zairu cuka ah cun stop selaw a fanu a dam lai maw? A fanu a nung lai maw? Nung hlah. Cucu a pakhatnak mipi nih an dawnkhannak si. A pahnihnak Zairu caah challenge a phan rih. Cucu zeidah si ti ahcun an kal cuahmah i cuticun Jesuh nih thazang a vun pek tikah a thi cangmi a fanu kong ah hin a ruahchannak a dong dong loin Jesuh bia si ahcun tiah tho ngai in inn ah an kal ṭi. Inn ah an va kal i Zairu te inn cu an phan. Cu lio ahcun an inn caah cun an ṭah le mithi ca ki tingtang tum in luri le aukhuan cercurpi in an rak um kha a hmuh. A hmuh tikah an inn a phanh cu Zairu caah cun zeitluk in dah a hnakruh no a ṭam lai i a mathli a luang thluahmah lai. Inn chungah an va lut i ruak an chiahnak ah an va kal tikah Jesuh nih zeitindah a ti? Jesuh nih tuimi cu zei ruangah dah nan ṭah? Nan ṭah kha ngol u. Zeicahtiah hi ngakchia hi a thi lo, aa hngilh tiah a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A thi lo, aa hngilh tiah a ti. A thi lo aa hngilh tiah biachim kha thlarau hnakhaw a thei lomi, zumnak hnakhaw a thei lomi caah cun cuka ah cun mipi vialte kha zei an ti? Baibal ah kan hmuhmi cu an nih a chuak ee. An nih chuak. Cucu Zairu caah a veihnihnak a zumnak dawnkhantu a ra. Mipi vialte an ni dih. An nihnak kha nehsawh ni a si. An nihmi kha a thi ko mi rori aa hngilh ti cu hi pa hi a fim maw a hrut dah tiah an nih. Ṭah cuahmah lio ruak hum lio ah nih khawh cu khuaruahhar si. Cu nihnak nih cun Zairu a caah cun a vei hnihnak a zumnak hnulei ton dingah mipi hna in dontu a rak si. Nihin nang le kei cucu nifa kan tawn. Vawlei ah kan tawnmi ah hin thlarau mit in zoh le taksa mit in zoh hi van le vawlei bantukin aa dang. Thlarau in kan nan hlan lio ah pumsa in a kan tahtu hna an caah cun ni chuak a si. Hi lio caan ah hin taksa nih a nungmi kan si ve tikah hin cuka ah cun kan ral dohnak caan a rak si. Cu lio caan zong ah cun Zairu cu Bawipa a pawngah a um kha a theih caah holh lo tein a um. Hika hmun ah hin Jesuh nih zei ruang ah dah hika hmun ah hin a thi lo nihin ah ngakchia nute hi aa hngilh tiah a ti kan ti si ahcun zeidah sullam a si tiah Lazaru a thi lio i Mary le Martha sin i a chim bantukin kei hi thawhṭhannak le nunnak ka si. Nan zumh ahcun atu bak ah hin Pathian sunparnak nan hmuh lai tiah a ti bantuk khan Jesuh Khrih nih a chim duhmi cu amah cu thihnak vialte uktu a si i Amah Pathian mit in kan zoh ahcun taksa thihnak timi hi taksa thihnak timi hi hngilh bantuk a si i ni khat ah nunnak ngeitu a thimi he a nungmi he a kan ngeitu pa nih ka fa tho cang thawh caan a si tiah a nu nih A dawtmi a fale hna zingka i a thawh hna bantukin a kan ngeitu pa Bawibik nih vancung in a au tikah hin An umnak cio in mithi nih an rak theih lai i cu an theih ni ahcun an theih le cangka in an tho dih lai timi hmuhsaknak kha Jesuh nih hika hmun ah hin aa hngilh timi a sullam a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun hi zong nih hin Jesuh kha cu nunnak uktu bawi lawng si loin kan caah hin thawhṭhannak Bawipa a si zia zong kha hika hmun ah fiang tein a langhter. Cucaah cun hihi an i, an i khahnak le an i dannak kha kan vun chimmi siselaw Hi a bik in nawlbia chungin an chuahtaknak a sullam pakhat langhter rih ka duhmi cu hi chungah aa tel lomi kan rak kan rak chim rih lomi ah kum 12 a thi a chuakmi nu hi kum 12 a thi a chuakmi nu hi A thi a thi hi Baibal ah zeitindah kan tahchunh lai ti ahcun Isaiah 64 a hme pariat ah kan hmuhmi cu zeidah si ti ahcun Minung cu an dihlak in misual an si dih. An thil tuahmi a ṭha bikmi hi fihnung puanchia, fihnung kuthnawhnak puanchia men a si ko, a ti. Isaiah 64 a hme paruk pariat tiang nan rel ahcun Minung nih kanmah tein kan din kan fel, kanmah tein kan i tuah khawh ko tiah vawlei thil hna i bochan in le kanmah tuah ṭhatnak i bochan in kan um chung paohpaoh khi zeitluk kan dinfel zongah Pathian mit ahcun fih a nungmi puanchia bantuk a si a ti. Hi fih a nungmi puanchia tiah Bible version ṭhenkhat nih a timi hi Original Bible ah scholar pawl nih an chimmi cu a chim taktakmi Hebrew biafang in a hmanmi hi zeidah si ti ahcun nu nih nu phung an hngal lio i an i danmi pum lio a si nain rak ka ngaithiam u law an an danmi puanchia khi a chim duh taktakmi si. Kha zeitluk in dah Pathian mit ah fih a nungmi cu nu nih an i danmi puanchia a si. Cucu Pathian mit ah zei ruangah dah nu phung an hngalhmi khi mi hmai ah chuah loin a thiang lomi an si tiah nawlbia nih a timi kha hi mi nu caah hin hmelchunnak a rak si. A theih nan i har ahcun thlacamnak in thei khawh rak i chung. Ka fian khawh lomi tampi um lai. Hi nu caah hin a thi a chuahnak hi kum 12 chung thi a chuak tikah nawlbia cun Pathian mit ah fihnung puanchia a rak si. Cu tahchunhnak cu minung nih mah din fialnak in hi nu cu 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 kum 12 chung bak a rak um. Cucaah cun kanmah dinfel-nak timi i bochan in kar kan hlan khi chan tampi cu rian zong minung thil in kan ṭuan khawh thluahmah ko. Sihmanhsehlaw Pathian mit ah damnak taktak kan hmu kho lo ti hi hika hmun ah hin a langhter. Cu nih a langhter ruangah cun hi nu hi thi a chuakmi kum 12 a sawhmi cu minung kan nunnak nawlbia tang i a um rihmi minung kan sinak kha fiang tein hika hmun ah hin a langhtermi kha vun fianter ṭhan ka duhmi a si. Cun A donghnak lei ah vun chim rih ka duhmi cu zeidah si ti ahcun Jesuh nih hin hika hmun ah Marka thawngṭha nih a chimmi cu zualko kha an ra i Na fanu cu a thi cang, sayapa kha hnahnawhnak rak pe ti hlah, tiah an chim le cangka in Jesuh nih Jairu cu na thinphang hlah, na fanu cu a dam lai, zum ko tiah a ti. A ti cangka in Marka thawngṭha nih a chimmi cu a zultu vialte kha cuka ahcun a chiahtak hna i cuka ahcun Peter le Jeim le John kha lawnglawng kha aa kalpi hna a ti. Hi bia hi a sawsawh si lo. Jesuh Khrih nih hin zultu 12 a ngei. Zultu 12 lakah hin thil pipa a tuah can ah a hlei in aa kalpi tawnmi hna a thimmi hna hi pathum an si. Cu pathum lakah cu hna cu atu i Peter le Jeim le John hi an si. Hi a tawn lio a tuan caan zong ah hin zei ruangah dah a zultu hna kha cuka cun kal loin a chiahtak hna i amah le zultu pathum lawng an kal ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Hi hi lawng hi si loin Hermon tlang ah a muihmai thlen lio ah ropui taktak in Elijah le Moses he tlang ah hmuhter ding ah hin a kalpi mi hna cu Peter le Jeim le John an si. Cu a thimmi hna cu zei ruangah dah ti ahcun Pathian lianngannak pen Pathian pennak hi zeitluk in dah a sunlawih zia kha Jesuh Khrih a sunlawihnak kha a lianngannak kha hmuhter a duhmi hna a tehte pathum an si. Cucu sullam cu vawlei pennak in Pathian pennak chungah hmuhtertu a hlei in a thimmi hna an si. Cu lawng si loin Gethsemane dum ah thla a cam lio zongah khan a zultu hna kha ka khin um law a ti i anmah pathum kha he khan dum chungah an va lut. Zanvar thla a cam. Cucaah cun hika zong ah hin Jairu fanu a ruak a ruak an chiahnak room chungah Luka thawngṭha le Matthai thawngṭha nih cun hi Marka nih cun lampi in zultu dang cu an kal a ti i thawngṭha dang nih cun inn chungah a ruak chiahnak room ah khan an va luh lio ah zultu dang an i tel. Anmah pathum Peter le Jeim le John kha a luhpi hna i cuticun ngakchia nute ruak ahcun an va kal tiah an ti. Kha ka chim duhmi cu zei ruangah dah anmah pathum hi a thim hna ti kha hika hmun ah hin tawi tein fianter ka duhmi a um. Cucu zeidah si ti ahcun Bible scholar ṭhenkhat nih an ṭialmi ka duh ngaimi cu Peter timi a min sullam cu lung lungtum a si. Peter timi a min sullam hi Jesuh nih min a pekmi a thlenmi nang cu lung na si, stone lung na si. Cu a dirhmun cu phundang in kan leh ahcun nawlbia pahra ṭialnak cu lung cungah ṭial a rak si. Kha cutiang cu chia. Cun Peter a changtu ah Jeim a si. Jeim a min sullam cu Mirang holh in replace ti si. Kanmah holh cun thlen asilole hmun ronh ronh kan ti lai maw? A ai ah ronh. Cucu Jeim a min i sullam si. John a min cu Mirang holh in grace, Pathian vel ti a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Anmah pathum min kha kan vun peh si ahcun nawlbia lung kha Pathian vel ah thlencan kha nihin i number 12 timi Pathian pennak chungah a lianngan sunparnak kan cungah a langh ni a ṭhawnnak langhnak ding hmunhma le caan a rak si. Cucaah cun nihin ah hi Baibal te hi nifatin te kan rel i kan lanhtak tawnmi ah a hlei in thazaang von hmuh ding ah kan hmuhmi cu hihi a rak si. Pathian Nifa Khrihfa kan si ko nain kan sinak caan saupi nain thi chuakmi nu bantukin kum 12 Khrihfa ka sinak si zongah kum 50 si zongah kum 100 a si zongah nihin ah hin nawlbia tangin kan chuah hlan vel in nihin ah replace kan si hlan chung paoh hi Pathian ṭhawnnak hmual kan sin ah a ra kho taktak lo. Damnak tling taktak kan hmu kho lo ti kha hika hmun ah hin Peter le James le John an min hin an ṭialmi pakhat ka hmuh i cucu a ka fianter ngaingaimi pakhat a si caah nan sinah hika hmun ah hin langhter ka vun duhmi a si. Donghnak ah Jesuh nih ngakchia nute cu a va kal i a kut in a tlaih e a ti. A kut in a tlaih i zeitindah ti Marka thawngṭha nih cun Talitha kumi tiah Aramaih holh in a ti a ti Marka thawngṭha nih. Marka hi zultu vialte lakah ca a thiam bikmi a si. Aramaih holh zong a thiam, Greek le Hebrew zong a thiam i ca a thiam ngaingaimi si caah hika hmun te bak amah lawnglawng nih hika hmun te ah hin a holh tein Jesuh nih a chimmi bak tein cafang tein hika hmun ah an ṭial piak. Hika hmun ah Talitha timi Aramai holh in a chimmi hi a sullam cu hrilhfiah ṭialtu pakhat nih a ṭialmi ka duh ngaimi cu hika i a chimmi hi a hmu aa hmu bal lomi aa thei bal lomi an si nain Hi ngakchia nute a thimi Jairu fanu a thimi a nu nih hi fanute duhnunnak in a rak auhmi min te a rak si a ti. Cu min a thlum bikmi min cun Jesuh nih a vun auh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Jesuh hi kan caah cun kan min tein a thlum bikmi min in a rak kan auhtu kan Bawipa a si. Phundang in kan chim ahcun scholar nih an ṭialnak ah phundang in Aramai holh nih Talitha tiah a timi hi tuufa te tinak zong a si a ti. Tuufa te tinak a sullam nih hin zeidah sorry kan ti si ahcun Isaiah 40 thiamthiam a hme 11 chungah Prophet Isaiah nih timi cu a tuu hna kha tukhal nih a tuurun hna kha a kalpi hna bantukin amah nih cun a kalpi a minung kha a kalpi hna i tuu lem tiah timi tuu fate hna kha a lak i a ban in a pawm hna i an nu le a ṭial ṭum lomi kha an kut in a hruai hna he Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun hika hmun ah lem tiah auhmi hi sullam cu Jesuh nih hin kan tukhal ṭha bik a si i keimah nih ka tuu cu ka hngalh hna. Cu ka tuu cu an min in ka khawh hna tiah a ti bantukin hi minu hi lem tiah Talitha tiah a vun auh le cangka hin Jesuh nih hin kan tukhal ṭha bantukin harnak kan tawn caan ah kannih hi tuu hmete bantukin zawnruahnak dawtnak a nunnak tiang pek duhnak lungthin a ngeihnak kha a langhter. Cu lawng si loin hika hmun ah a ti rihmi cu kumi ti sullam cu Talitha lawng si loin kumi tiah timi cu kan holh in kan leh ahcun ka fanu te nu te tho cang thawh caan a si ti kha a si. Nute tho cang thawh caan a si timi aw a thei cang ka in cu ngakchia nute cu a tho i a kal Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah Johan a ngan panga a hme 25 kan hmuhmi cu biatak kan chim hna Mathi nih Pathian Fapa aw kha an theih i a thimi paoh an nun lainak caan kha a ra lio i hika hin a phan cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka Pa hrimhrim. hrimhrim cu nunnak hrampi a si bantukin a fapa hi nunnak hrampi ah a ser cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu nihin in a langhtermi cu ni dong ni ah hi nunnak Bawipa nih hin ka fanu tho cang, thawh caan a si tiah a aunak aw kha mathi nih an thihnak hmunhma in an thei le cangka in hi Jairu fanu nih Jesuh Khrih aw a theih cangka in a nunnak kha a pum pum ah a ra ṭhan i duak tiah a tho i a kal bantukin nihin ah hin thawhṭhannak cu a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu zong cu hi nih hin a langhtermi a si. Cun a donghnak ah kan Johan thawngṭha nih a relmi cu amah cu nunnak hrampi a si. Nunnak hrampi a si. Cucaah cun hin ah kan ngeihmi Jesuh Khrih, kan zumhmi Jesuh Khrih, kan biakmi Jesuh Khrih, nihin ah a rian kan ṭuanmi Jesuh Khrih hi zawtnak vialte le harnak vialte cungah nawlngeitu a si pinah thihnak vialte cung zongah nawlngeitu kan Bawipa kan Pathian nunnak hrampi a si ti hi zaza in i bochan hau si lo. Zei bantuk hmunhma kan tawn zongah, kan cungah zei bantuk harnak kan tawn zongah, zeihmanh in hnulei tonter loin mipi kan ka dawt bikmi ka nupi si zongah, ka dawt bikmi ka va si zongah, mipi nih cu kan zumnak cu hnulei tonter loin, zei harnak zong nih kan hnulei tonter loin Pathian vel umnak ah nihin ah hin fek tein Jairu bantukin kan kal thluahmah nak ding caah le thi a chuakmi nih zeitluk mipi zong nih an dawn khan zongah a kal lak ah i ten in Jesuh puan ki tong tiang a kal i damnak a hmu bantukin nihin ah hi Pathian bia in kan nunnak ah hnabei dongnak thazang dernak kan hmumi lakah thazang kan hmuh khawhnak hnga ding caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lunglawmnak tampi ka ngei. A si ahcun thawng thantu nih thawng thanh bantukin Church Council ah aa telmi paohpaoh kha nazi 4 le cheu in hika hmun te ah kan i tong ṭhan hna lai i atu hi kan caan a dong ko cang caah kan dihlak kan dir lai i thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen.